Guys, ada yang ngorok. Ada yang ngorok. Dengar. Sabar ya. Sikatan ngorok. Kita viralin nih bertiga. Ini. Ngorok. Kita viralin. Si Gasan ngorok. Tadi. Tadi kan Suaranya makin kenceng nih guys. Ada yang ngorok nih guys. Namanya si Gasan. Iya kapan? Kayaknya abis lelah banget kayaknya nih. Capek banget. Padahal dia nggak ngapain-ngapain. Nggak ngapa-ngapain. Nggak ngapain. Ngapain aja dia? Aku ke mama. Ayo. Aku juga. Aku viralin nih berdua nih. Aku juga. Apa sih? Ini Mama Kenti yang jerawatan dulu. Ini Cimbu jelek. Ini ketan. Lagi ngorok-ngorok.